avant que les ténèbres ne couvrent l'âme, avant que le vent du monde ne souffle et ne brise, écoute, écoute le murmure des jardins éternels, où les rivières limpides serpentent entre les étoiles, où le cœur du croyant trouve repos et clarté, et où le regard du Très-Haut illumine l'infini. Ô toi qui cherches un gain que le monde ignore, un commerce qui sauve du feu et de l'aurore, il est un royaume que nul trésor ne peut prendre, où l'ombre du temps jamais ne peut descendre, là-haut un jardin où la mort s'incline, où l'éternité se pose et s'illumine, un royaume où la joie jamais ne se lasse, et où l'âme du croyant s'embrase. Ils reposaient dans la paix et dans la clarté, quand soudain la lumière vint les envelopper, ils levèrent les yeux, et le ciel s'ouvrit. Le miséricordieux leur Seigneur leur apparut ainsi. Ni tonnerre, ni flamme ne pouvaient l'annoncer. Sa majesté était silence, un vaste espace sacré, et dans ce salut, le monde se tut, chaque souffle, chaque pas devant lui s'inclut. Ils dirent, Seigneur, n'as-tu pas éclairé nos visages? N'as-tu pas sauvé nos œuvres, clos nos orages? Il répondit, j'ai pour vous un don, un présent, un voile levé pour les regards fervents. Alors le voile tomba, et ils le virent clair, réel absolu comme la lune dans l'air, et tout le reste disparut dans le néant. Jardin, palais, fleuve, lumière, éclat brillant. Les rivières coulaient, limpides et divines, mélange de camphre et de nectar pur, chaque gorgée purifiait leur âme et leur pensée, chaque souffle devenait un parfum de clarté. Les houris souriaient, sous des cieux immenses, leurs visages brillants dans la douce révérence, 70 parures sur chaque bras, la lumière transperçait tout voile et tout pas. Leurs lits étaient d'or, brocart et soie fine, couronnés de splendeur où la paix s'illumine, coussins alignés, oreillers ordonnés. Dans ce sanctuaire, nul souci ne peut pénétrer. Tout est ordre, harmonie, lumière et pureté, perles, chrysolites et bracelets de vérité, hommes et femmes honorés sans distinction. Dans ce royaume, toute âme est bénédiction. Le plus haut des délices n'est ni trône ni couronne, ni la richesse ni les palais qu'on couronne, mais la vision du visage, l'ultime icône, la splendeur du Tout-Puissant, l'éclat qui rayonne. Quand le croyant le voit, il oublie tout plaisir, car l'éclat de sa face suffit à le nourrir. Et le paradis devient un fleuve de lumière. Chaque jardin, chaque fruit, chaque fleur entière. Ils sont rois sans orgueil, vêtus de lumière. Les voiles du monde n'atteignent plus leur sphère. Leurs âmes sont pures, leur cœur reposé, leur souffle est parfum, leur esprit apaisé. Mais tout cela n'est qu'un cadre et un écrin, car le plus grand bonheur est le désir divin. Voir Dieu, c'est le triomphe, l'éternité, la joie suprême, la paix, l'infinité. Ô toi qui marches, cherche encore et aspire, car ces jardins sont ouverts à ceux qui osent le pire. Le feu, l'épreuve, la nuit et la souffrance ne sont rien devant l'éclat de sa présence. Et quand l'âme du croyant touche ce mystère, le monde s'efface, il devient poussière,